Бу хата еді. Русия телевизион каналында MH17 Боингны Санки Украин 40 учағы атып түшіргені ақында. Левха әді бір хата екен. Пропаганда еткен бірінші каналының баш мудирі Константин Эрнст бойле деді. Айтқанларындан алынты кетірем. Епіміз адам яңлышлық еркесінен ола біле. Ама айны заманда халқылар тақиқат группасының ресми есабатында танымақтан ред еттім. Оңа көре учақ Русиядан Украинаға кетірілген Бук комплексінден атып түшірілді. Малайзия ава йолларының Боинг 777 учағы 2014-сі июльнің 17-сінде Донбас үзерінде ұрып түшірілді. Учақта 298 адам еді. Еркес өлді.